Belkim kelir bir kün, men Vatanğa qaytarman. Uzaqlarda körgenimni men anamğa aytarman. Anam meni quçaqlar, kökregine yatqızır, uzaqlarda körgenini o da maña aytqızır. Böyle sözlerni ana Vatanı Qırımnıñ Tuvaq köyüne bağışlap bizim belli ressamımız Amet usta ayta. Añlağanıñız kibi, bugün Tarih izleri programması aynı şu yerge barıp, körgenlerini aytacaq. Tuvaq köyü Aluşta qasabasınıñ sıñırlarına kirip, öz güzelligi ve manzarasınen celp ete. Tuvaq Qırımnıñ cenübiy-şarq tarafında yerleşip, Qara deñizniñ aldında tura, şimdi ise Rıbaçye adını taşıy. Tuvaq sözü üç köşeli yavluq añlamında kele, çünki köy yerleşken vadiy aynı böyle yavluqqa oşay. Deñizge yaqın aqıp turğan ve o yerde qoşulğan eki özen de üç köşeni añlata. Köy etrafındaki bayır ve töpelikler vadiyni küçlü, suvuq yellerden qorçalay. Onıñ içün mında özüne has, hususiy, atta yaqın yerleşken köylerden farq etken Avası da güzeldir. Köyniñ tarihına nazar taşlasaq, 1365 senesi yalı boyunı cenevizler zapt etip alğanda, Qafı konsulı ve Salhatnıñ başınen añlaşma tizilgen. Bu şeadetnamede Qırımnıñ yalı boyunda dağlı yerler Balaqlavadan şimaliy-şarqına qadar episi cenevizlerge boysunğanı qayd etile. Ve aynı vesiqada Tuvaq de Bizült dep yazılğan. 1475 senesi Qafınıñ viranlığından soñ bu köy Sudaqnıñ sıñırlarına kire. Livai Kefe ciziye defterlerinde 1652 senesi Osman devletine Tuvaq köyünden bergi bergenlerniñ sayısı 38 insandır. On yedinci asırda Qırımnıñ yalı boyunda islâm dini mühteşemlikte inkişaf ete. Ve elbette Tuvaq köyüniñ episi sakinleri islâm dinini qabul etkenler. 1783 senesi Qırım Rusiyege qoşulğan soñ Qırım hanlığınıñ yerine Tavriya vilâyeti teşkil etilip, köy Aqmescitniñ sıñırlarına tüşe. 1805 senesi köyde 35 ailede 203 insan olaraq tek qırımtatarlar yaşağanı qayd etilip, Aluştanıñ sıñırlarına kire. Tuvaqta cenkten evel 300 ev olğanı qayd etile. Evler dağlar tübünde yerleşip, bir-birine pek yaqın turğanlar. Böyleliknen bir evniñ damı başqa evniñ azbarı sayılğan. Evler ise qırlar caplarında qurulğan. Binalarnıñ quruv materiallarını ise dört yıl devamında köy halqı toplağan. Ağaçlarnı uzaqtan ketirip, taşlar ise Tirputu adlı dereden yığılğan, çamur ise Hatura adlı dağnıñ töpesinden alınğan. Eki qatlı evlerniñ damları qalın terek kevdelerinden yapılıp, Binanıñ damını ve divarlarını çoq yıllar devamında yahşı tutmağa hızmet etken. Meselâ, merkeziy soqaqta 1835, 1846 seneleri arasında qurulğan Hatice hanımnıñ evi saqlanıp qalğan. Vatandaşımız aynı evde 1937 senesi dünyağa kelgen. Yaltadan taş yükledim, Gemim dolmadı. Şımayledim bir yar sevdim, Qısmet olmadı. Gel, gel, alayım seni, Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Onıñ azbarında balalıq hatıralarını taşığan tut teregi öse. O kiçik bala olğanında tut tereginden tüşmegeni aqlından çıqmay. Vot evlerimizniñ dibi podval edi. Şimdi ev yapsalar bile angurğa evlerimizniñ dibi. Bir, bir közüne mal tuvar tutardık. Bir közüne piçen mallara, bir közüne da rametli harta tuzlardıq. Tuzlu, solenıy boçkanen tahta boçkadan. Boçka bar edi o vaqıtlarda. Ondan soñ bardaq, bardaqlar bar edi. Olara mal soyardıq qışta. Bütün qış işte tuzlu et aşardıq. Tuzlu et pişirip aşardıq. Ya başqa bir şey yoq edi. Çöle keserdi analarımız meyva yazda degiştirmey boğdaya. Hatice ablamıznıñ hayat ikâyesi pek tesirli. Sürgünlikten soñ Hatice abla bu evni tapıp kele, amma o yerde endi bir rus qadını yaşay edi. Apay bizim vatandaşımız Hatice hanumnıñ qayğıruvlarını ve vaziyetini añlap, yahşı bir teklifnen çıqa ve böyleliknen vatandaşımızğa evniñ birinci qatını kirağa bere. Soñ ise rus qartanası ağır alğa tüşe ve oña yardımğa elbette Hatice aptemiz kele, aşatıp, içirip, ayatınıñ soñki daqqasına qadar baqa. Rus qartana ise minnetdarlığını bildirmek maqsadınen evni resmiyleştirip, Hatice hanımğa qaldıra. Er bir insan yapqan yahşılığı içün mukâfatnı ala. Hatice aptemizniñ ikâyesi ise bunı tasdıqlay. Anam ne var edi, tabaq, tabaq, ne, tütüne, tütüni var edi anam. Bağçalara var edi, o vaqıt öyle edi, iş yoq, Para yoq, ne verirler anamlara. Babamı 41 sene sarmay aldılar. Babam araba iterdi. O tepeye uzaq, qayda bilmem hoş bar edi. Onda mal baqar der, qoy baqar der. Babam Küçük-Özene ne alıp keterdi? Ali boçkalarnen penir, süt, Men ifaçıqıcım aqlıma bar. Meni de yanına qoyıp aqterdi. Hatice, yür qızım kiseyik derdi. Eger ana, babam kise işten de meni bağırtsa da men çıqmasam, o bala ne yaptıñız dep söylenirdi. Köyde yaşağan qartlarımıznıñ sözlerine köre, gübek adlı tütün çeşiti östürilgen. Erkekler yolaq yasap, qadınlar ise mahsus tayaqnen, yani polüh ya da çiviynen tütünni oturtqanlar. Yem-yeşillik ösken yerde, elbette, ayvanlar da asranıla. Qadimiy vaqıtlarda bu yerniñ qoy sütünden yapılğan peniri er yerge belli olğan. Karabi Lâylâ bundan 15 kilometr Karabi Lâylâ var. Mayısın on beşine malları deñizge yuvundırıp, qoyları deñizge yuvundırıp, qoyları qırqıp, soñ Karabi Lâylâğa çıqarırdır. Anda qoş, orta qoş var edi, Çığıntıra qoş, bundan aşağı üç dane qoş, qoş vardı. Orta qoşqa, bu buzluğın yanında, buzluq var anda. Anda çobanlar oları sağıp, ana penir yapardır. Ana o penirlerde men bir emcem anda işlerdi, penir yapadı, spetsialist edi. Men barıp bir ay oturğan onda, olar kördim nasıl penir yapqanları. Ana mende saba dört tane, beş tane, beş tane çoban 500 qoy sağardır eki saatta. Abla alır da bir kere abla Men de aydap keledim olara, podgonet yapardım. Ana öyle. Soñ penirleri tuzlar der, kesek-kesek qalıplara çıqarıp, oları tuzlap, boçkalara qoyar der, tuznen. Soñ oları küzde, uje mallar küzde uje sezon bitken soñ, alıp çıqarırlar köye, trudodnâ adamlara berirler. Tuvaqnıñ er bir tarafı yayla olğan. Üskütke yaqın Çignitra yaylası yanında çobanlıqnı Gafar Tatar ve digerleri yapqanlar. Şahsiy mallarnı ise Mollaşır Aşır ve Halil Kubu degen insanlar tutqanlar. Osman ağa ise 1920 senesi aynı köyde dünyağa kelip, özüniñ balalıq hatıralarını bir yerge toplap, Tuvaq ve tuvaqlılar adlı kitapnı taqdim etti. Bu insannıñ yüregi Vatanda yırlay, öz toprağına qaytıp, halqımızğa öz yırlarını bağışlamağa devam ete. Tuvağın yavruları sarma da burma, ah aman aman o. Tuvağın yalıları sarma da burma, ah aman aman o, Sarılıp da burulıp qarşıma durma, Yalan söylep boynum urma. Tizilişi cietinden Tuvaq iri male, Orta male, Yuqarı ve Aşağı male, Qarşı maleler olıp, insanlar yollarda çıraqlarnen yürgenleri qayd etile. Yollar ise taştan yasalıp, insanlar taşlarnı özenden ketirgenler. Yollarnı tamirlegen ayrı insanlar da olğan. Kişilerniñ diqqatını celp etken qudretli deñizdir. Evel zamanları deñizde üç gemi olğan. Bu gemiler köyniñ mal-mülkini diger memleketlerge yollağan. 1933 senesi köyde doğulğan İbraim ağa deñiz aqqında böyle hatıralarnen paylaşa. Deñizge barırdıq, işte, suv kiren yerde yuvunırdıq. O da cenk vaqıtne. Bu yanı deñiz bütün minalı edi, tuvağın ucu. Ardına yol bar edi, Sukütten kelerdi o yol. Ondan alıp ta keterdi o yol. O qadar şey edi. Riptres bar edi bu yana bizim köye. Deñizniñ qumları dört türlü qum bar edi. Ortacası, ipağı, ondan da ipağı, ondan da ipağı, o bile qum edi. Ana şimdi barsañ, o vaqıtta bizde ev şkaturlar yapmağa kimse bilmez edi. Bular kelgen soñ qumları alıp şkatur yaptıq, barsaq, qum bile qalmağan, taşçıqlar. Pek bizim köyümizniñ plâjı pek balaban. Hem de gen edi plâj. Bizim qoşnumız Yaqub, Alla rahmet etsin, geçip gitti. Bizim kolhoz köyümizniñ kenarına, deñizniñ kenarına ribniy zavod açtılar anda. Anda er kün saba deñize barıp balıq tutalar edi. Spetsialniy brigada bar edi, balıq tutıp al kelip bererler, olar tuzlarlar, ondan lişnisini alıp kelip köyümizniñ laroklarına qoyarlar. Er kes svejiy balıq andan alırdı. A bizim qomşumız balıq tutardı, balıq tutıp balıqları tapşın getirse veren soñ. Kelirdi al kelirdi. Anama barıp, Nefise tata, mına sana balıq al kelirdi. O qomşu, mına sana qomşu bugün balıq sana. Bizim daa bir vatandaşımız 1926 senesi bu köyde dünyağa kele. Sürgünlikten evel nişanlanğan qız olıp, tarlalarda çalışa eken. Onıñ tarifine köre, tuvaq ve onıñ etrafı bağçalıq olğan. Bağçada yüzüm, kiraz, alma, armut, muşmolla, fındıq ve yüvez terekleri ösken. Yüzüm vaqıtları da o qadar ilâc urmasalar da, o qadar meyvalar tiymez edi. Ukrainadan maşinanen siziñ kibi qızlar ala kelirler, olar poçonka qoyarlar edi. Yüzüm er bir mına otura edi, bu oğlan bir yaşçik qaqay, a onısı otpravka yapay. Qızlar da oturalar, yaşçik çıqtı, içinde epsine güzel dese, dep ana bereyler, import kete. Armutlarımız da, almalarımız da, yüzümler halqımız yetiştirmezdi yapmaya. Bütün Ukrainadan eki-üç maşina qızlar al kelirler. Olar işlerdir, poçonka yapıp, otpravka yaparlar. Daje menim dayımın oğlu bir qız alıp qalğan Ukrainadan. Balaban bir furun yaptılar. Mana şu furunda menim rametli quda babam da işlerdi. Bu yere tüşken meyvaları hepsini yığıştırıp qaysına tüşken olsa. Bira, İlyamuz, Ferdinand, abla armutları, abla armutlar yere tüşken soñ olar alıp kelip furunı yaqıp içini tolduralar edi. Saba açalar edi. Açsa, avlardan bal aqa edi. Oları soñ apaylarına apardı, işaf dörde bölüp, işaf yapıp, qurutıp, çet detdomlara, başqa ükümetler, rus qaydalara yobara edi onları. Biz mektepten endi aramız, bilmerim, bir yüz, yüz metr kelirmi, yoqmı, Bolşoy pererifimizde çapıp barıp, alıp aşardıq armutlar, almalar. Meyvalarnı furunlarda qurutqan adamlarğa Garadiya adını bergenler. Damlar töpesindegi qurutılğan cevizlerni de kolhozlarğa bergenler. Bağçanen oğraşmağa şaraitler kelişikli olğanı sebebinden terekler çoq meyva bergen. Suvnı ise quyulardan ala ekenler. Orta maallede bar edi qoru, mına bunda bar edi, mına bu maallede, er maallede bar edi. O bir maallede bar edi, halaycınıñ çoqrağı derler, o su çoq çıqsa, soñ o quyudan trubağa quyıp çıqarır yanına özüni aqıtır der, soñ halaycınıñ suyu derler ana. Olarnıñ da episi adları bar edi. Bunda evde ogorod yoq edi. Ogorodları bar edi, kolhoz berdi, qaça sotık bilmem, ogorodlıq ya daça dey, añlaysıñ? Ana onda arıq kelirdi. A evde Öyle ogorod asramazdılar, azbara yoq edi öyle neler. Nu, bunı primerno biz bu dereye oturdıq, bizim quyumız bar edi. Biz saçsaydıq onı bunı, quyudan çekip suv, suvarırdıq. Köyniñ tasil sistemasına keçsek, balalar inqilâptan evel camilerde tasil alğanlar. 1920 seneleri dağ üstünde mektep qurula. Mektepte derslerni başqa köyden kelgen ocalar alıp barğanlar. Qırımtatar mektebi, öyle mektebimiz bar edi bizim, posledniy vaqıtta sanatoriya oldı o mektep. Bizim köyümizde o vaqıtta üç semyamı qazaq semyası bar edi, episi tatarca oqurdı. Vovka derler, Nina derdik, ana olar episi biznen beraber bir mektebi, tatar mektebinde oqudıq. Men dördünci klassqace latince oqudım. Dördünci klasstan beşincige keçkenimizde biz uje rus yazıp yetiştik. Onı da bitirmedik, yedinci klasstan cenk başladı. Qırımda cenkniñ tesiri er bir ailege keldi. Nemse, esasen rumın askerleri köyge kirip, mektepte yerleşkenler. Töpelikte ve deñizge silâlarnı saqlap ve, elbette, vesiqasız bir yerge çıqmağa olmay eken. Biri gili Amet ağa, felâncı gildi, şarşaf istey, yorğan istey, yastıq istey, vilka istey, qaşıq istey, nemse, nemseler. Al köyün köpekleri, politsiyalar, işte olar yük, ne, sürüklep gilirdi. Veriniz, veriniz, vere, vere, veran oldıq, ne vereyik, indi qalmadı bir şey, dey anamlar. Yoq, felâncı gildi de vereceñiz, dey da gene, öyle. Ana öyle, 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 bir şeyimizni qaldırmadılar. Cenk vaqtında köyde üç köy başı öldürilgen, 30 insannıñ ayatı ise belli degil. Arhiv malümatlarına köre, Tuvaq köyünden cenkte yüzge yaqın askerler hızmet etip, 41 danesi sağ qalğan. Soñ, elbette, halqımıznıñ başına sürgünlik faciası kele. Böyle hatıralarnı iç unutmağan qaramanımız Gülşen hanımdır. 17 mayıs künü arqasına meyvalarnı yüklep, Qarasuvbazarğa ötmekke avuştırmağa kete. Piçkom da, piçkom keldik Tuvaqtan Qarasuya. Endi köz baylandı. Yürdik bir evde. Alnızı bizi dedim Allanıñ minnetinden bu gece bizi saqla dedim. Güzel adamlar edi, yoq demediler. Aldar bizi, aşattar, qoydar yer yattıq. Saba turdıq, sığırnı sağmaya zar çıqtı. O qarıçıq. Qocasınıñ balaları da yoq, yatıylar. Çıqsa öyle saya adamlar able ağlap, sızlap, biri onda, biri bunda yürüyler eken. Girdi içine, qocasına qıçırı, Abibulla, Abibulla, tez-tez turñız dep, anda öyle saya qaqlar böyle-böyle dedi. Endi kiyindi, qocası çıqarıp çıqacaydı, eki soldat basıp girdi. Soñ dvadtsat pât minut sobirayte, dedi. E, balaları çoq, sekiz balası bar, zengin adamlar, güzel adamlar. Başladılar balalarını kiyindirmeye. Güzel adam, soldat razı keldi. Ne, siz dedi, sen zabirayte, semya bolşoy, prigoditsa dedi o soldat. Soñ kiyindirdiklerini kiyindirdiler, halanı sarıp. Aldar. Ya bizim birevniñ kimin şeyini alayıq, biz dedim, bunda oturmayırıq, biz dedim, Tuvağa oturırıq, yalı boyuna qaytacamız. Bir yerden çıqmaysız, dedi. Neçün çıqmaycam, menim anam, babam var, rusça da bilmeyrik daa. Soñ neticede qartana Qarasuvbazar çingenelerinen Uralğa tüşe. Anda horluqta, bir kimsesiz Özbekistanğa yol ala, amma ana-babası qayda olğanı aqlına kelmey. Özbekistanda vokzal aldında bir aşhanede tilenip oturğanda öz qomşu qızını körip, ana-babasını tapa. Bu Tuvaq köyüniñ sakinleri sürgünlikten soñ Almalıq ve Fergane vilâyetlerinde yaşağanlar. Soñ bu insanlarnıñ bala-torunları Qırımğa kelip, öz sevgisini yırlarda köstereler. Ah, tuvaq, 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 olurmı saña toymaq, Suvuna, toprağına, sevgili Vatanıma. Asan Umerov er köydeşler körüşüvinde halqınıñ keyfini öz istidatınen kötere. Böyle cıyınlar ise avgust-sentâbr aylarında olıp keçirile. Adetlerimizni ise köy sakinleri unutmaylar. Yaşlar çoq edi, qız yoq edi. Bu Küçük Özenden alır der, Üskütten alır der, Ulu Özenden alır der qız. Bu qız, bir yere qız bergenlerini bilmeyim. Qız yoq edi bunda, qız defitsit edi. Bu vaqıtta tanış olğanlar bacalar bar edi. Baca, bilesiñ bacayı? Evin, evlerin tepesi duz, topraqnen. Eger bir oğlannen bir qız tanışırsa, o gelir edi bacaya. Bu bacaya uje qız bile, beklerdi onı, bir taşçıq taşlardı, o taşçıq tek bir tüşerdi, anda, a, Soñ öyle körüşirdir. Halqımıznıñ eñ şeñ keçeleri bu köyde keçken. Halq ağız yaratıcılığımızdaki manelernen yaşlar bir-birlerine söz aytqanlar. Özeniden suv kelir Küçük özen bağlarına. Az berdiñiz, çoq yalvardıñız, Tuvağın qızlarına. Mına bu siziñ kibi yaşlar cıyın tutqanda, mına böyle beytler ağırlıq. O taraftan тоже olar aytar edi. Özenniñ yaşları Paqlayı da sevmez, ey, güzel. Perçemine Maqtanıp şapka giymez, ey, güzel. Maneler çoq atıp. Toplaşuvlardan ğayrı merasimge bağışlanğan ayrı yırlar da olğan. Sabah erte turdım, çantamı aldım, Ağlayıp sızlayıp boyunma taqtım. Anayı, babayı yola bıraqtım. Yazımız böyledir, anem, yanar giderik. Ketir, anem, ketir, qolun öpeyim, Emdigi sütüni ilâl eteyim. Endi ben gider oldım da, belkim da gelmem, Yazımız böyle yazıldı, yanar gider. Bir oğlançıq armiyaya bu türküyü çıqardı. Köyniñ belli insanlarından birisi oca, jurnalist Cebbar Akimovdır. Belli malümatlardan birisi, o Begovat teşebbüsçiler gruppasınıñ yetekçisi sayılğan ve ondan ğayrı çoq muracaatlarnıñ müellifi sayıla. Daa bir tuvaqlı belli insan Amet Üsein oğlu Ustadır. O belli ressam olaraq Qırım ve Moskvada bir sıra sergilerniñ iştirakçisidir. Endi ise o yerlerniñ eñ lezetli aşlarına keçsek, epimiz bilgen çiberekke tuvaqlılar çır-çır degenler. Ne içün deseñiz, o çırıllap pişken. Köy halqı cevizli aşlarnı pek sevgenler. Eger de yaylada qoy soyulsa, o etni terisine orap, qurutıp aşağanlar. Etler er vaqıt tuzlanıp, Metilerde saqlanılğan. Köyge qaytqan halqımız şimdi de adetlerimizni sevip, beklep Allahnıñ evini qurmağa başladılar. Tuvaqta eski caminiñ yeri saqlanıp qalğan. 1927 senesi caminiñ minaresi yıqtılğan. Şimdi bu yerlerni halqqa bermeyler. Yañı caminiñ qurulışında ise çoq işler On bar. birinci senede başladıq. Eki yıl içine tiklep qoydıq, çaremiz olduğı qadar. Cemaatın, cemaat toplap kapik, özümiz tuvaqlılar berip, işte bu avalda şimdi, bugünki künde bu avalda bizim camimiz. Şimdi işler toqtatıldı desem, sezonlar adamlar az, adlıqayışiler yoq, bundaki cemaat işleri yoq. Episi Simferopolde çalışıy. Kapik meselesi, v osnovnom kapik meselesi. Kapigimiz olsa, planlarımız balaban, amma sponsor kerek bize. Şimdiki vaqıtta sponsor kerek. Yardım etmege istegen vatandaşlarımız köyde yerleşken din cemiyetine muracaat ete bileler. Eñ meraqlısı bu yerli köy insanlarınıñ soyadları lağaplardan teşkil olunğan. Şimdi Tuvaqta on sekiz soqaqta bir biñden ziyade insan yaşay. Soñsuz Tuvaq deñizi köyniñ hatıralarını taşıy. Balıqçıyım, balıqçıyım, deryalara qayıqçıyım, Belkim bugün, belkim yarın Aq dalğalar kefinimdir, Belkim bugün, belkim yarın, Aq dalğalar kefinimdir. Su qoydım men şişelere, Gül qoydım men şişelere, Er kes buldı Yaresini, men qaldım boş köşelere, Er kes buldı yaresini, men qaldım boş köşelere. Şimdi de Tuvaq köyü öz güzelligini coymay. Neticede bu köyniñ halqı pek yerce olğanına men inandım. Keliñiz böyle digerli yerlerimizniñ qıymetini bilip, tarihimizge nazar taşlayıq.